Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisut allagartarsualisaarlutik kommunip allaffiata tungaanut ullumi ingerlaaqatigiipput. Kommune Kujallermiit akileraarutip Namminersorlutik Oqartussanut akilinngitsuukkat sumut atorneqarsimanersut akerliussutsimik takutitsisut ilaatigut paaserusuppaat. Paaserusuppagut 40 millionit sumunuku atorneqarsimasut. Sooruna skattimut akilinngitsoortoqarsimasoq. Ullumikkut pingasunngornermi Qanoruumit nutaarsiassat taama aallartipput, isiginnaarluarisi. Naak 40 millionit koruunit. Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap ullumi ataatsimiinnera eqqorlugu Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisut ataatsimiititaliami ilaasortanut taama aperigamik akineqanngillat. Naak coronavirusi nunatsinni tusarsaarpiarunnaaraluartoq Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisut qanertik asserlugu nipaatsumik akerliunermik ullumi takutitsipput. Tassa mumitinneqarnissarput taanna aalajangiunneqarsimavoq pissutigalugu una akerliussutsimik takutitsineq nipaatsumik ingerlanneqassasoq. Akerliussutsimilli takutitsisut allagartarsualisaarlutik illoqarfiup qeqqaniit kommunip allaffiata tungaanut ingerlaaqatigiipput. Naak 40 millionit koruunit akerliussutsimik takutitsisut taama ilaatigut aperipput. Ja, tassa taakkua ila paaserusuppagut 40 millionit sumunuku atorneqarsimasut. Sooruna skattimut akilinngitsoortoqarsimasoq. Sooruna aningaasat atukkat qaffaqqinniarneqartut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi maajip 22-ani ataatsimiimmat tupaallannartortaqarpoq. Kommuni A-skattimut qaammatini pingasuni Namminersorlutik Oqartussanut akiliinngitsoorsimasoq ilaasortanut ilisimatitsissutigineqarpoq. Taakkua erniaat ilanngullugit 43 millionit koruuniupput. Akilinngitsuukkat akilerasuarneqarniassammata kommunip aningaaserivimmut tigoriaannarnik attartugai 25 millionit koruuniniit 100 millionit koruuninut qaffanneqarput. Pisut innuttaasut aalassassutigaat apeqquterpassuillu suli akineqarneq ajortut akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuequtaasoq oqarpoq. Ila tamakku paasissutissat assigiinngitsut nalaanni pileruttormata aamma ukua akisussaanerpaat borgmesteri atorfilittaalu aallakaanikuupput. Taamaakkami tupinnanngitsumik aamma nunaqqatigiit toqqissisimanatik inissisimanikuupput malunnartumik. Taakkua saqqummiissatta. Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami ilaasortat akerliussutsimik takutitsiffigineqaramik ataatsimiittarfimmiit aniapput. Misissuisoqarnerani paasisat ataatsimiititaliami saqqummiunneqalersut Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede naatsumik oqaaseqarpoq. Erseqqissaatigeqqippaalu ajortuliortoqarsimanngitsoq innuttaasullu ataatsimiititsinikkut paasitinneqarumaartut. Ilisimasavut tassa massakkut uani saqqummiutilerparput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami saqqummiuteqqaarlugit kommunalbestyrelsimi saqqummiittareerpata innuttaasut aamma saqqummiunneqassapput. Tamannalu akerliussutsimik takutitseqataasup naammagisinnaanerarpaa. Soorunalumi pissangavugut, tassa utaqqimaaginnassuugut ukua massakkut kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ataatsimeereersimaleriarpat saqqummiussassaat pissangassutigivara. Una qaammat naatinnagu Qaqortumi Narsami Nanortalimmilu innuttaasunik ataatsimiititsisoqarnerani 40 millionit koruunit qanoq pineqarsimanersut pillugit nassuiaasoqarnissaa pilersaarutaavoq. Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisuniit Nuummi akerliussutsimik takutitsisunut saassaagut. Gazami sorsunnermut akerliunermik ersersitsiniarlutik Gazami palæstinamiunik nungusaanertut taallugu Nuummi ullumi akerliussutsimik takutitsimmata najuuppugut. Akersuunneq unitsillu! Gazami sorsunneq nunatsinniit akuerineqannginnera ersersikkumallugu akerliussutsimik takutitsipput. Aaqqissuussisut akerliussutsimik takutitsinermut atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuanut allagaqarput tunniussillutillu. Gazami pisut pillugit nunatsinni nipaappallaarnerput aamma akerliussutsimut takutitsinermut aaqqissuisup Nina Kreutzmann Jørgensenip pissutaaqataanerarpaa. Tamanna takutissavaa naapertuutinngitsumik pisoqartillugu sapiunnata Kalaallit Nunaanniittugut oqarsinnaanerput. Akerliussutsimillu takutitsisuni Naalakkersuisut siulittaasua Múte Bourup Egede aamma peqataavoq. Akerliussutsimik takutitsinermi inuit 100 missaanniittut peqataapput. Gazami inuiannik nungusaaneq akuerinngilarput, taama ilaatigut Nuummi ualimut akerliussutsimik takutitsinermi oqariartuutigineqarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Angutit inuusuttut pingasut Sisimiuneersut sapaatip akunnerata tulliani eqqartuunneqartussanngorput. Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Angutit pineqartut assigiinngitsunut pisunut 15-inut unnerluutigineqarput, soorlu nakuusernerit, angerlarsimaffimmi eqqissiviilliortitsineq aserorterinerlu, pinngitsaaliilluni atoqatiginninneq, ilisimannittunik siorasaarineq, akuersissuteqarani nakorsaatinik allagartaqarluni pisassanik pigisaqarneq kiisalu pisortat oqartussaatitaanik nikassaanermut ajuallannartumillu oqaaseqarnermut suliat. Unnerluutigineqartut ilaat tassaavoq Sisimiuni imerniartarfiup silataani siorna decembarip 23-ani persuttaareernermi kingorna sapaatip akunneri pingasut politiinit ujaarineqartoq. Angutit isikkammik arsaallutik nunanut allanut unammisartut Tyrkiami sapaatip akunnera unammisaqattaarput. Unammisartut 45-nik kiattumi pingasoriarlutik unammipput suleqatiginissamullu pikkorissarneqarlutik. Angalaneq iluatsilluartutut nunatsinni nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata Morten Rudkjærip nalilerpaa. Piukkunnarsarfiusuni unamminernit pingasuusuni nunatsinneersut marluk ajugaaffigaat. Turkmenistanimeersut siulliullugit unammigamikku 5-0-imik ajorsarfigaat. Taakku FIFA-mi 143-ullutik inissisimapput. Unamminerit tulliuttuni marlunni Tyrkiamiut timersoqatigiivinut ajugaaffiginninnerujussuusimapput. Siullermi 9-1-imik tullissaanilu 7-1-imik nunatsinneersut ajugaallutik. Nunatsinneersut nunanut allanut unammisartut inuusuttortaqangaatsiarmat siunissaat ernumananngilluinnartoq Morten Rudkjær oqarpoq. Arctic Umiaq Linep pisortassaa ullumi saqqummiunneqarpoq. Tassaavorlu Taatsiannguaq Olsen. Taatsiannguaq Olsen juulip aallaqqaataani pisortanngussaaq. Taama Royal Arctic Line tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Taatsiannguaq Olsen Royal Arctic Linemi ukiuni 25-ni atorfeqartareerpoq. Imarsiornermut ingerlatsinermullu tunngasunik misilittagaqarluarluni. Atorfinitsinneqartup Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugu Arctic Umiaq Linep Kalaallit Nunaanni imaatigut ilaasunik angallassinermi siunissami atuuffigisassaata erseqqissarneqarnissaa pingaarnertut suliassarigaa ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Arctic Umiaq Linemi 2022-mili pisortaasoq Jens Jakob Sandgreen Taatsiannguaq Olsenip paarlassavaa. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Palæstinamiut Gazami meerartaat 2141 2023-mi toqutaasimasutut massakkumuugallartoq nalunaarsorneqareertut Naalagaaffit Peqatigiinnit uppernarsarneqarpoq. Meeqqanut nakuuserniartarneq 2023-mi aatsaat taama ingasatsigilerpoq. Gazami Sudanimilu aaqqiaginngissuteqarnerit tamatumunnga pissutaanerpaapput. Naalagaaffit Peqatigiit nalunaarusiaanni saqqummersinneqaqqammersumi tamanna atuarneqarsinnaasoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Kangiaq qiterlermiinnaq aaqqiaginngissutit pissutaallutik meeqqanut nakuuserniartarnerit 155 procentinik annertunerulersimavoq. Nalunaarusiaq Børn og væbnet konflikt, tassa meeqqat sorsuffiusuniittut, pillugit nalunaarusiaq Naalagaaffiit Peqatigiit ukiut tamaasa saqqummersittarpaat. USA-mi præsidentip ernera Hunter Biden eqqartuunneqarnermini unnerluussissutigisani pingasuusuni pisuutinneqarpoq. Taama dr.dk allappoq. Hunter Biden illuinnarsuummik pisinermi ikiaroornartunik atuisuunini pillugu ukiut arfinillit matuma siornatigut salluliorsimasutut unnerluutigineqarpoq. Illuinnarsuummik pisinermi immersugassaq immersoramiuk ikiaroornartunik atuisuunnginnini nalunaarsorsimagaa unnerluutigineqarpoq. Illuinnarsuummik pisinermi salluliorsimasutut unnerluutigineqarnermi saniatigut illuinnarsuut inatsisit unioqqutillugit ulluni 11-ni pigisimagaa unnerluutigineqarpoq. Hunter Bidenip unnerluussutigisani pingasuusuni pisuutinneqareernermini qanoq pineqaatissinneqassanersoq kingusinnerusukkut aatsaat aalajangiivigineqarumaartoq dr.dk allappoq. Assinganik eqqartuunneqarlutik pisuutinneqartut nalinginnaasumik qaammatit 15-it 21-llu akornanni parnaarussassanngortinneqartarput. USA præsidentiata Joe Bidenip ernermi Hunter Biden eqqartuussinermi pineqaatissinneqassagaluarpat pisortatigoortumik præsidentitut saammaanniarnagu nalunaarutigereernikuuaa. Maani nunatsinni sumiiffippassuarni sila suli kiatsivinngitsoq Kinami nunap immikkoortuani Xinjiangimi Hoianip qaqqaani kiassuarpoq. Ippassaq allaat 75-inik kialluni. Naak kiassuaraluartoq takornarianit ornigarneqarluartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kissarsuumiittutullu misiginartoq takornariat ilaat oqaluttuarpoq. 这里的这个地表温度这么高，感觉非常非常震撼。 Kiannerujussuaq ingasattumik annilaarnarpoq. Kissarsuussuarmiittutullu sooq misigaanga. Taama kiatsigisumi sianneqartutut aatsaarsuaq misigaara. Misigisarput iguassaanavianngilaq. 这个火炉烘烤的那种感觉，终身难忘。 Nunatsinnut uteqqeriarutta. Sermersuarmi uffarfissaqanngikkaanni ullut ilaanni ima isikkoqartoqarsinnaavoq. Ilisimatusartut arfineq-pingasut qaammat sinnilaarlugu Sermersuarmeeqqammersut tikimmata ilaat Nuummut aqqusaarmat sulerisimanersut paasiniarparput. Sermersuarminngaanniit tikeqqammerpunga, arfininngormat Upernavimmi tikippugut. Aka Simonsenip Issittumi ilisimasassarsiortut ilagalugit qaammat sinnilaarlugu Sermersuarmeeqqammerpoq. Uffaqqaarami tassami sivisutippallaarnaveersaarlugu ilaa tankimi imeqarami kisianni suna soorlu anillakkami soorlu anersaarteqqissinnaanngornikuulluni. Ilisimasassarsioriat Narsap avannaatungaani qalerallit Sermianniit Sermersuarmi 2700 meterisut qatsitsigisukkoorlutik Upernaviup tungaaliassallutik maajip arfernganni aallarput. Angalanitsinni katersivugut aputini. Ilisimasassarsiortut 3 tonsip missaanni kuseqarlutik qamutit ima ittut tingerlaaserlugit angallatigaat. Holdit marlunngorlutik ullormut nalunaaquttap akunneri 12 paarlatigiaallutik sulisarput. Kisianni aamma ilaanni sakkortusinnaasarpoq soorlu ila unnuaq minus 43-rseerluni iterluni tassami qiianartukuluaq atisalersoriarluta, tassami nereriarluta atisalersorluta anisissaalluta. Taava kisianni kiatsikkiartulertussarput. Ukiuni kingullerni Sermersuaq pisarnermit sukkanerusumik aakkiartorpoq. Tamannalu paasilluarnerujumallugu Sermersuarmi 30 centimeterisut ititigisumik assaariarlutik apummik misissugassaminnik katersipput. Uku misissorpagut plastikkeqarnersoq, mikroplastikkeqarnersoq. Taavalu silaannarmi illuaasut, suut uumassusillit mikisuaq tappioqarnartut Sermersuarmiinnersut taavalu immaqa soorlu immaqa arlaatigut kemikaliat imaluunniit arlaannik soqarnersut misissuivugut. Aputit taakkua nivaat katersitik ilisimatusarfinnut assigiinngitsunut misissugassanngorlugit nassiussuutissavaat. Taava tassa massakkut nassiunneqartussaapput universitetini assigiinngitsunut, Italiamullu, Spaniamullu, Mainemullu. Taava taakku misissorlugit aallartissavaat. Taava ukiup ingerlanerani paasiumaarparput, suut inernerineraat. Nillernermut aamma qiianarnermut issinnermut. Taava assaarsinarlunilu. Ulluni makkunani sinerissami silap nillikujunnera malugisimassavat, sermersuummita silaa qanoq ippa? Kisianni aamma ullukkut seqinnertillugu kiattarpoq. Kavaageqarnata aneersinnaasarpugut. Kisianni soorlu -12 kiaqaaq, tassa misiginarluni kiattukuluusoq. Taava soorlu Upernavimmi tikikkatta -2 tujuluunaalluta aneerpugut. Sermersuarmi ilisimasassarsiortut qalerallit Sermianiit Upernaviup tungaanut 1500 kilometerinik isorartussusilik angalavaat. Tamakkuuppullu Qanoruumit nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.